গোলাঘাট ডিস্ট্রিক্ট আধার কার্ড অপারেটর ইনুট বোকাজান পুলিশ আরিডেং কাচিংনাং বিশ্বনাথ চাৰিআলি টাউন আলং কুলাত মেকেচো আহির এংতাংরাক আনপিনলো সেলাইখাটি গাঁও পঞ্চায়েত কে পারলো দেকাজান তেরাং আরং আলং তোয়ার কাসালগাসাই কেরেংপন লাংলকসো আহাবার আলং কার্বি হেমতুন কিকিমপন আসাই কেরেংপন Karlitang Subita Hanse Pilapen Karlitang Onisa Intipi Ahem Team Karbianglong Ahin Pen Kahumridam Elevator Hanbang Sondro Singh Rompi Aprangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kaching Honara Donafan Adap Kemia Kardom Nang Pachereglo Kardom Tada Pini Arsik Jitapen Soda Kabirta Non-Angton Pen Arjikta Pini Ketchengsi Soda Kabirta Pohenlo Patumi Chitini Paisir Kep Theimanarni Karbianglong Along Rip Bokajana Hawaralong Inut depen lamapu Golaghat district Aadhaar operator Aron repen nang kilu chokpen sai ke klemajok Bokajan town along Raikom asai khiarideng kachingna Patumi chitini phaisir kep themanarni Bokajan town along Inut Golaghat district pen district kaprek nang kap ajok Aron re order awipin pen penang an arji kidding pen Aadhaar enrollment asai ke claim kachong huajok Karbi district Aadhaar operator atum chelang pet pen adim along amat nebdun cheksi Bokajan Raikom asai khiarideng pidatlo Pinpur Damik Karbianglong non malam Aadhaar enrollment camp mode permanent center ke claim bomb lake Karbianglong deputy commissioner enrollment agency under C claim bomb lapena kaprek along ri arloke claim dam longle Lason thotsi Assam along kaprek a district mate along ri along sitame deputy commissioner under C pa claim bomb lo sita ke ongdung non malom Golaghat a district a deputy commissioner under ke claim bomb Aadhaar enrollment operator ke bang kachong hupen sik Karbianglong arlo Aron re pen Aadhaar enrollment ke claim asai ke claim kachong hupu pang taxi Aron ateng pen insai nang kok po pusi East Karbianglong Aadhaar operator atum pen jongpon Lasi patumi chitini phaisir kep theman arni Karbianglong along ri Bokajan ahabar along Inut depen lamapu Golaghat district Aadhaar operator Aron re pen nang kilut chokpen sai ke claim kachong huajok Bokajan town along Raikom asai khiarideng kaching nang Karbianglong pen Jotno Singh Be report Biswanath Karbi Live Piniadun tu soda kabirta non-angton penarjikta Patumi chitini phaisir kep theman arni Biswanath চাৰিআলি town arlo BG road ke thomatowar kache to college road along ahir engtang rakpen fast food hotel mekecho ajok ongdung kana hok dokoklo Patumi chitini phaisir kep theman arni Biswanath চাৰিআলি town arlo BG road ke thomatowar kache to college road along ahir engtang rakpen fast food akulat mekecho ajok ongdung kana hok dokoklo Mekecho ahir engtang rakpo abirta kelong pen fire brigade atum adim an pale damsi mekecho taran pen pajok damlo Bonta birta kripdun long atengke mekecho ahir engtang rakajok Israel Ahmed atum akulat lapen ahem arbu me chopiet an pinlo News Desk report Biswanath Karbi Live Piniadun Thwabirta non puthot arjoitha Lakha Krepli Korkanthi constituency ke parlo Langlokso Nihangso arong along Karbi kur pho asong atum penchapatir pi ponsi Karbi hemtun kimi kikim kerang asai pangcheng pontanglo Pini Lakha Krepli Korkanthi constituency ke parlo Langlokso Nihanglangso arong along Karbi kur pho asong mate thihek pen ke atum pen chapatir pi ponsi Karbi hemtun kikim kerang pon asai pangcheng pontanglo
labangso asailong korkanthi Karbi kurpho meipu Mongol Singh rong hang ahin pen nangapachini tun atengke Karbi hemtun pita isi Karbi akhe ang thek binong bangsolong thorom chipu pera Karbi tangde Karbi pura ning iswet pen Karbi kurpho chingchi chethanji aboha aphan pura pini langlokso habar ara ratum pen kikim kerang ponlo pusi Karbi kurpho asong amepu Mongol Singh rong hang ahin pen nangpachini dun Ganti habar along Karbi hentun kikim kerang pon Karbi kurpho pensi Karbi kurpho mai ahin pensi Karbi pono gasi langlokso habar along ni hang langso aro ya punsi kinang pono ni tum hai dhorom kikim pen hai dhorom kikim pen ladak nang tum mate dhorom kikim pen ladak hentun pialong Karbi Anglong dok moka pen Rukasen Crow report Biswanath Karbi live Biswanath along ri selaikati gaw panchayat ke parlo dekajan terang arong ka cheleng atwar hadda karar atum lapen pirisike kedars atum thurpaksi Arunachal lapen Assam ahoy kedo alang roi pen sangti pen longkoi bansi towar kasalokasai kirengpon Pini chiti ni phai sirkep themanarni Biswanath along ri selaikati gaw panchayat ke parlo dekajan terang arong ka cheleng atwar hadda karar atum lapen pirisike kedars atum thurpaksi Arunachal lapen Assam ahoy kedo alang roi pen sangti pen longkoi bansi towar kasalokasai kirengpon News Desk report Biswanath Karbi live Pini adun thua berta non puthorang ton penarjikha Pini chitini phai sirkep themanani kecheng sia farman Karbi Anglong Autonomous Council mate team Karbi Anglong ahin pen Karlitang Subita Hansepi lapen Karlitang Onisa ingtipi ahem kahumridam Pirthe moni da tuma kayalong ning kituk arni lapen ning karong arni laston nido kisung ke pho ke thek long pen ke ka jui abang anparte kisung ke pho hut adung ke rampen ke rabdun thekhenlo a hok pet ke menai monit lapen arnamta a ning ke doknei asailo Lasom thaktaksi pini team Karbi Anglong CM tuliram ronghang kapin khat pona pen apar degrum ahabaralong Karlitang Subita Hansepi lapen ajirpi Karlitang Onisa ingtipi atum banghnia tumaphan pang thek thek te otlangno atuma pran armodet kisung ke pho ahem an policy Karlitang Subita Hansepi ape apo atumaphan lakhinira suri phokep atangka chek lapen peri hehui pipajir pon lapen Karlitang Onisa ingtipi ape apo atumaphan positame tangka lakhinira suri phokep atangka lapen peri pen la donia tumaphan Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritas Inghi EM Prodip Rongpi Kache Rongpi MSC Sima Ronghangpi Nilip MSC Povitra Rongpi Nilip BLCC Chairman Vincent Ronghang MS Koilamati Lems Kongchun Bang Mohan Singh Teron lapen Ongdung Arya Sangha Tumchi Tongdun lapen apar degrum ahabar kiduk kisung aputak apar degrum Youth Development Committee atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CM aphan panong si pinpur alu pajerdun Laso pinpur alo along ke jong alam the ke doan chitia chiklon ni phai kep lapen kreisi Karbi Anglong Autonomous Council siam tuliram ronghang pen chingwai rapet poputa chechak tekanglo Lasi lapuson kisung tektik aparahut kisung ke podat dorsing hansel pen soning tiatum team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen arbung an kahumri damajo kachoro pajirpon So that taxi atumi tong sakot na itong parliamentary meeting but itong local MSC Povitra Rongpi itong meeting ng paklang no highest body lo na itong parliamentary pudo na itong katuwid at sini anak na solam ng paklang na sini itong tong sakot ng itong humulidam na ito si Deputy Speaker leadership Nelly EM Povitra Rongpi pengko Puingil EMP lo Kache Rongpi pengko MSC Sima Ronghangpi alam nitong kisung ke poder ahem Umridam gak naik pusan itu nang umri. Sar bikai koi ladak kenang sor bangke subita pen anisal tum kithi
nang lord bangkala tum logo charlia ke lo pena joini sela tum kithi ki jang ba kisung ke pholo la so puthak nang tum la bahani men pe nang tum logo charlia hem kangpu ponje phan ba la hem kisung ke phodat dum phanta nang tum sakuri ki ponje phan tum ka chisik pondoi ma la si hal mupen la deputy speaker dingge lo je nini thong bong dak arada kisung ben cheng lok la ka do ka we ni tu malang ni tu pen dak de so jam tu pen ciwai ko ni ten ko siem ka chisik do answer se alang ni tu ban kirap ji ka chisik do to so sir Sorni karjulong pen masita nili tum sita melo kadu welo ningduk lo kasi hala so puta karjulong pen sita melo CM ake hai alangli sita melo director general of police alangli pan sita melo kumpilo chela so puta mane prabjin pen insai vek nangji la pen komasi kupi maga choklema la tun retire leave nangji pistime kumpilo asam thak thak si joint parliamentary meeting along sita melo dak local MEC sita melo kadu gwe atheng no ar sikrung pen sita melo kasola ma puthak argi pinangji pu kadu gwe jingki che than pen sita melo CM ke hai nili tu mapan nani tu apor julai pen hadak dam vek nangji sita melo alangli pelek asai duo joini selang li bangkek thede lo sila sola ma puthak sita melo nonili tum pen dam sita melo nongwe si amat si ason sona lam sita melo nili tum ke thanam pansi nili tum tak non het mi ching wai lo ia ma ke hai tum pen si ni tum chi sik kon jong sita melo ia ma ke hai la apen tam mi ching ki che than thu lo je la sola thak bangke prabjin no mane pa success ponji aphan la pen nili tum sita melo ma non het jong sita melo nang li tum atheng no sikpulo je dak rong ari so mara tum aphan je la sola ma puthak chot kali alang li tum phan sita melo ni thom ma phi sita melo difu se ma alang li tum phan pha ko je CM pen sita melo ni tum kadu we alam sita melo chingwai pon pini nang le tum la dak han sihem la pen ingkihem nang ko homri hodang le tum kisung ki phodat tum han ko pipi do nang tum ning pang sam de kangasa in kisung e phodat tum phan bang ke nili tum ke non het jong sita melo nang li tum atheng no sita melo CM isi ba kadu we peneson kerap sita mela council pen ang pajir pon jilas anso se kerapon thugi phana bangke nili tum sita melo mo dagarong ari so janga tum pen difu ke chingwai hu pon se hala sot pesi kupi kerap si ge mi ma hala sot bangke amut pelam ni tum chingwai pon te nonang le tum la dak nonang ka homri hot nang tum ke pajir de kang ning pang sam de kang ko pipi so no sa nan la se non bangke message isi condolence message sita melo CM ke hai sita menang bothai lo la pen pene son kadu we la khinira phokya patangka sita melo alang ni man pajir pon la joni phana pajir kang la saulan cholo ba ko ke bang la si non ke bang ji ho bangke la si non het nili ningji lo mati la si hada kadu we ni kadu am se ke chera bi pan itum chingwai pon thupu pusi la nini thoma pe cha dak rong ari so jang tom phani tum difu phala Karbi Anglong Choki Hola Pen O Nilsson Rongpar Report Biswanath Karbi Live Tante pini prime time abir talla an pensi kang tonik lo kado we phanta kurwang thula pen dome thakme